Guys, nkhani ili pano guys ndindo adabwisa kwambiri. Apolisi just imagine amanga munthu wotchedwa kuti Enoch Wiseman kapena kuti Wiseman Enoch chifukwa choti anakwanitsa kulembetsa mkaundula wa zisankho amavoti anakwanitsa kulembetsa kawiri. Takulandira ndi pa Malawian Cameras YouTube channel pamene timakambirana nkhani zosiyanasiyana zomwe zikuchitika mdziko muno komanso maiko ena ozungulira dziko lonse lapansi. Guys, nkhani ya Smartmatic machina amenewa apolisi akuti amanga Wiseman Enoch Wiseman chifukwa choti anakwanitsa kulembetsa mkaundula wa mavoti kawiri koma osagwidwa. Apolisi ati kuti yayi zimene zizi akuti awamanga yowa chifukwa chophwanya malamulo amene wawa. Komano nkhani ndiyonena kuti why mukamanga munthu amene yuyu chifukwa cholembetsa kawiri chabwino amene walakwitsa, komano nkhani olakwitsa kwambiri ndi machiniwa chifukwa machiniwa sali reliable, sali odalirika. Ndiye kuti awo tinene kuti ameki ayankhulanso kuona kuti akuti musadandaule kwambiri yayi. Amalawi asadandaule kwambiri yayi chifukwa chona kuti machiniwa ndodalirika. Eya ndizotheka ndithu kulembetsa munthu kawiri iwo avomera choncho, koma kuti musadandaule chifukwa izizi basi chisankho chikhala cha fair. Ati chikhala chinthu chokomera wina aliyense. But guys, I mean, are you thinking what I'm thinking? Because I don't see what I'm thinking. Guys, I mean, ine ndesindikuvesa apo kuti why iniyo mukakamira Smartmatic machine pamene machine wa aonetsa kale kunena kuti machine wasodalirika. Munthu akhoza kujudula kuventure. Munthu atha kuventure machine amene wawa chifukwa ngati niyo mwakwanisa kumanga munthu, ngati munthu akwanisa beating the system, what does it mean? Akuluakulu eneyo tinene kuti mwina mwaka at least tine chilonga mpano izi zimupanga apa zeti ndizopambwana izi zizopambwana chifukwa ito kuti palibe. Okay, 1 anthu akhala kumacha, 1 2 anthu akhala kulira, 3 anthu akhala kuyankhula Smartmatic sili bwino ndiyobera. And moreover anthu akukayikiranso kuti boma litha kugwisa ntchito Smartmatic iyi pofuna kubera zisankho. Ndiyeno ngati zatheka wina wake beating the system ndikalembetsa kawiri, what can stop the government kupanga duplicate? Chingaletse ndi chani boma mavoti amene wawa izi zingati zovoterazi kungozipangisanso kawiri, kuzipanga photocopy chifukwa apa zitokuonekeratu apa kuti 1 Amalawi sakukhulupirira. There's no trust in Smartmatic. And apolisi nkhani sikuti ambange munthu yayi nkhani kuti ayichose Smartmatic angoyichose nato basi. Chisystem chosakhulupirika cha mtundu wanje, chisystem chosakhulupirika ka. Amalawi magazi zinthu zinazi pena paketi, zinthu zinazi sizabwino, zinthu zinazi ndizoyipa, zinthu zinazi kumangoziyang'anira sizikatifikitsa kwena kulikonse. Smartmatic ndi chifukwa chake timanena kuti 2025 zisankho za 2025 zionongesa ndalama zambiri. Why? Usi kuti zifunikanso kuti ka pastor alosere kaya ndani alosere ayi. Is just using common sense. Izi zipereka mavuto kutsogolo kuno. Ichichi chinakangochotsedwa tiyuze njira imene tinagwisa ntchito 2020 manyo, right? Kuti aliyense adzadzizuroke apo mavuto awalengedwa motere. Pamene izizi zikuperekabe chikayiko kuno zoti amene akuchipanga control amene akuchipanga control amenewo sangajudule azijudula munthu wakumodzi.
Komaro a Joyce Banda anayankhula kuti nkakuwuzani amen musazanene kuti ife sitinakuwuzeni kutsogolo kuno. Musazayankhula zimenezozo. Chimene tikufuna ife tikufuna zisankho za mtendere, zisankho zokomera wina aliyense. Osakakamira zinthu zoona kuti zibweretsa mikangano mapeto pake. Osakakamira zinthu zoti zikukayikitsa kale. Chifukwa izizi ulosi wake ndo omwe tikunena apawo. Because definitely understand. Okay, mina verse. Understand kuna kuti MCP 2025 iwinaso. Zimene nditinenerato hapa. Audio imusunge. MCP 2025 pozalengeza idzawinaso. Trust me for that one. Idzawina. Munjirene yoseyo. Idzawina 2025. Ndieno ikadzawina. Munjirene yoseyo. Kaida kauri awina mujilongamo. Kaida kauri awina mukubera. Koma kungoti yawina. Understand kuna kuti zinthu zimene zozo zizapangetsa kuti anthu zisankho malizatsiwo anthu asazavomere. Kama ndivesa pano bwino. Nda it's either kuti muno make MCP yawina mwachilungamo zotheka. Koma chifukwa cha izizi zizapangetsa kuti anthu malizatsiwo asazavomere. Kaida kauri yawina kudzera mu katyali still be malizatsiwo sa anthu asazavomerabe. Koma the point I'm driving home now is MCP 2025 iwina ndithu. Iwina. Koma posafuna kuononga zimene zozo, posafuna kuononga marizatsi amene chonde. Tinakamvana kaye panopa, tinakamvana chimodzi. Tinakamvana chimodzi. Akuluakulu izizi chisystem ichi nchosakhulupirika. Chisystem ichi tindichotseni. Tendijike pambali papo. Tendijike pambali. Chifukwa chaonetsa kale apandi chaonetsa kale kuti chinthu ichichi nchakuba, chinthu ichichi nchosakhulupirika, chinthu ichichi chikhoza can be beaten. That's all. Bas palibenso china chimene tingakambirani pano. Ndiyeno tiyesetse kwena kuti chinthuchi tichotse tipange zamanyo, tipange zimene aliyense angagwirizane nazo. Chifukwa zizakuonongerani marizatsi, zizatiwonongera marizatsi amene azatulukewo. Thank you. Like, share, Malawian cameras, right.